Yamahaṃ sammāsambuddhaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ buddhaṃ pūjemi. Yamahaṃ svākkhātaṃ bhagavatā dhammaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Yamahaṃ supaṭipannaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhābhithutiṃ karoma se. So tathāgato arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā avedesi. Yo dhammaṃ desesi ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ dhammābhithutiṃ. So svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko. Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ saṅghābhithutiṃ karoma se. So supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Tamahaṃ saṅghaṃ pūjayāmi. Tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Samijjhi. Handa mayaṃ ratanattayappaṇāmagāthāyo ceva saṃvegaparikittanapāṭhañca bhaṇāma se. Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo, yoccantasuddhappariññāṇalocano, pāpūpakilesaghātako vandāmi ahaṃ ādarena taṃ. Mopaddīpo viya tassa satthuno, pakāmatthabhedabhinnako lokuttaro yo, dīpano vandāmi ahaṃ ādarena taṃ. Sukhettābhyatikhettasaññito, santo sugatānubodhako lolappahīno ariyo, tasso vandāmi ahaṃ ādarena taṃ. Cevamekantābhipūjanīyakaṃ vatthuttayaṃ vandāyatābhisaṅkhataṃ puññaṃ upaddavā mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā. Indā tathāgato panno arahaṃ sammāsambuddho dhammo ca desito niyyāniko upasamiko ṭhāniko sambodhagāmī sugatappavedito. Mayantaṃ tvaṃ evaṃ jānāmha jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ sokā devā dukkhādomanassupāyāsāpi dukkhā appiyehi sampayogo yehi vippayogo dukkho yampicchaṃ na labhati tampi saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathīdaṃ rūpūpādāna vedanūpādānakkhandho saññūpādānakkhandho saṅkhārūpādānakkhandho viññāṇūpādānakkhandho pariññāya so bhagavā evaṃ bahulaṃ sāvake vineti evaṃ bhagā sa bhagavato sāvakesu anusāsanī bahulā pavattati. Rūpaṃ aniccaṃ vedanā aniccā saññā aniccā saṅkhārā aniccā viññāṇaṃ aniccaṃ. Rūpaṃ anattā vedanā anattā saññā anattā saṅkhārā naṃ anattā sabbe saṅkhārā aniccā sabbe dhammā anattāti. Te mayaṃ otiṇṇaṃ jātiyā jarāmaraṇena sokehi devehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi dukkhotiṇṇaṃ appeva nābhimassa kevalassa dukkhakhandhassa riyā paññāyethāti. Ciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ karassa mahānagariyaṃ pabbajitā tasmiṃ bhagavati brahmacariyaṃ carāma bhikkhūnaṃ jīvasamāpannā. Taṃ no cariyaṃ imassa rassa dukkhakhandhassa antakiriyā vatthatūti. Handa mayaṃ taṃ kaṇhikapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Saṅkā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi yāvadeva sītassa Yāvuhassa paṭighātāya sāmakāsavā tathāpasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinaṃ paṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso devāmi neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya sāmakāsavā tathāpasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ nānāramathaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalavuḍḍhibhāsabhāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā do tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te Puranihitā pi buddhā jayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle naṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu maṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā sumedhena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Virūpakkhehi me mettaṃ petāṃ erāpathehi me, sabbaññutehi me mettaṃ petāṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ petāṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ petāṃ bahuppadehi me. Mama apādako hiṃsi mahiṃsi, dipādako mama catuppado hiṃsi mahiṃsi. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Udetayañcakkhumā ekaraājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ, ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo naṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ pabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu Tiṃ. Ye brāhmaṇā vedagū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco saṃ nahārū aṭṭhī majjhā vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ urapuṇṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake matthaluṅganti dvattiṃsākāraṃ. Ayaṃ attabhāvo aniccaṃ dukkhaṃ anattā asuci asubhaṃ imaṃ kammaṭṭhānaṃ punabbhavoti. Aciraṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati chuddho va petagāno niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Paṭhavī āpo dhātu tejo dhātu vāyo dhātu rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho pañcakkhandhā ajjhattā bahiddhā saṅkhārā aniccā dukkhā anattā vipariṇāmadhammā aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino tvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Rūpaṃ aniccaṃ khayattena niccaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ dukkhaṃ khayattena sukhaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ anattā asāragatena sāraṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ anattā niccaṃ vata nibbānaṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ sāraṃ vata nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Sukho buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno seti vā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Indajātā devajātā brahmajātā mahābrahmajātā isijātā mahāisijātā munijātā mahāmunijātā purisajātā mahāpurisajātā cakkavattijātā mahācakkavattijātā buddhajātā paccekabuddhajātā arahantajātā sabbasiddhivijjādharaṇaṃ jātā sabbalokācariyānaṃ jātā jātā etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, jayasiddhaṃ hotu hotu svāhāya. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena nāsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. โอ้ เจ้าภาพ Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā sāvakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca issarā sappāṇabhūtā, sukhitā bhavantu te. Sambhavā saṃsedajātā athavopapātikā, nikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, te pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane. Sammā pavecchanto kāle devo pavassatu, vuḍḍhiṃ bhavāya sattānaṃ samiddhaṃ medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno, pajaṃ rakkhantu sabbadā. Ārogyāparamā lābhā, paramā dhanaṃ, vissāsaparamā ñāti, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammā. Namo tassa bhagavato arahato sammā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pūjanīyaṃ mahācetiyaṃ sattānaṃ buddhasāsane, manorasamodanaṃ lokamolidivisuddhaṃ, etampi rassa saddo samāhito namāmihaṃ. Iminā mama kālena sukhito homi nibbhayoti. ขอมีความสุขความเจริญอยู่ร่มเย็นสุขอนุรักษ์ตนทุกองค์ทุกคนด้วยเทอญ เดี๋ยว ใจต่ออีกแล้ว นะ คือตี 2 นอนหมดแล้ว หลับเจ้าก็ดีนะ หลับเจ้า ตื่นเจ้า หลับ 3 ชั่วโมงก็ตื่นตี 2 ตื่นตี 2 เออ ต้องหลับละ นอนเลยเนาะ จะมาหลับเอาตอน 4 โมงเนาะ เขาเลยลุกเลย เอาอันนี้มัน 5 โมงได้ทั้งวันอะ อ้าว ถ่ายมันหนังนี่อะไรเนี่ย เออ ดีอะ คนหลับสบายก็หลับสบายเนาะ คนขี้คร้านเนี่ยแหละ ขี้คร้านเวลานี้สบาย หลับหมดเนาะ ไม่ปรารภความเพียร คน มันบ่จัดอย่างนั้นนะ ศาลากลางจัดก่อน ศาลากลางจัด ทุกจังหวัดทุกอำเภอนะครับ เป็นในวังเนี่ย ก็ต้องม่วนนะเนาะ จัดม่วนนะเนาะ ไปดี จับมัน อีเฟนหยอก เลิกสาแล้วกัน เลิกสาแล้ว มีเรือดำน้ำจีนโผล่มาแล้วเดี๋ยวนี้ เรือจีนเข้ามาแล้ว ช่วยเขมร มันมีจีนอยู่หลังเนาะฮะ มันไปสาเนาะ สาเลย มันสาได้เนาะ จีนอยู่เบื้องหลัง จีนกลัวสหรัฐ ก็เลย จีนจะเช็คว่าใครดูแลไทย ช่วยไทย ญี่ปุ่นสมัยเอารถเอาเรือมาเลย ก็มันไปใหญ่ ญี่ปุ่นกับจีนดูกันหรอ หมู่เกาะแปดเลย แต่เกาหลีใต้เนี่ย เดินไปเชียร์คนชาวจีน ดูหมู่เกาะ ครับ ครับผม หมด ก็หมด หมดเนี่ย จ้ะ ห้อย มันยามฝนรอบเปลี่ยน ต้องเป็นไม้อะ มันเป็นกระดาษกาวเนาะ วะ ยอดลงตามอายุขัย ยามฝนนี่ ต้องเข้ายามหนาวก็ เอาอันนี้ลงมาด้วยนะ เกิดขึ้นมามันก็ได้ พัดลมได้ปิดเหรอ อ่ะ ตอกดีแต่แปะ เอาเครื่องมาแล้วนะ มันนั่งหลับ หลับม่วนก็ แล้วก็มาเอาหมอนกัน เน้นก็ โอ้ โอ้ ไปจ้องหน่อย อ่ะ มา ไปก่อน มานี่ มาเลย เร็วๆ เลย นี่ ไป โอ้ ฝนตก ไฟมันปิดนะ ตกดีแต๊ๆ ฝนตกดีแต๊ๆ เน้อ หมู่เฮาตังหลาย ตกดีไปดีเหงาลูก ตก Iminā puññakammena ด้วยเดชบุญกุศลทั้งหลาย ได้หามาทาน 15 50 50 ปัญญา หัวจียาทุสาม ตัวเลขกรรมปาลีบารมี 30 ทัศ มีจุดวงการ คุณทั้งหลายทั้งปวง พุทธบัญชาสมบูรณ์ในพุทธศาสนา ในชาตินี้และชาติที่แล้ว ขอบุญทั้งหลายทั้งปวงที่เคยทำมา เป็นตบะเดชะ เพราะว่าปัจจัยหนุนค้ำชูตั้งสูง ข้าพเจ้าได้เข้าถึงธรรมสูงยิ่งขึ้นไป และขออาสวะกิเลสหมดไป และขอให้เพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ เอเทศหาย โอ้โห มีแต่ละคน เข้าเกิดไม่เกิดที่ส่งมาเกิดต่อเราส่งสน ที่ส่งส่งมาถึงญาติทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว ขอเราส่งสน ที่ส่งส่งไปถึง ญาติที่ล่วงลับไป เอ่ยชื่อเองนะ ขอความช่วยเหลือผู้ปกครองรวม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  น้องชายคนสุดท้องล่วงลับไปแล้ว ขอรับส่งสน โยมบิดาโยมมารดาพ่อแม่ที่ล่วงลับไปรับส่งสน ให้ส่งสนไปหาเทวดาทั้งหลาย และที่ส่งญาติที่ยังมีชีวิตอยู่ คุณผ่านแสนยอด เจ้าฟ้าแสนยอด สุวรรณเกิดพรแสนยอด สิริมงคลแสนยอด ขอส่งเรื่องร่ำรวยร่ำรวย โชคดีโชคดี ขอให้ทำสิ่งนี้ไป ให้ส่งสนไปหาผู้มีปาระคุณทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ พระครูอุปัชฌาย์ พระครูมารทวัตยุค ครูวิรุณธรรม ครูวิชาสิน เสียโลกในสิ่งยาก ยานสอนบุญสอนเรียนโลกในสิ่งที่ทำบุญว่า พระเจ้าเจตนาและเรื่องที่จะสร้างให้สมุทรเจตนาพัน โลกเรียนโทษต่อตะวันตกจันทร์ ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอรับส่งสนเทวดาทั้งหลาย มีความสุขความเจริญสัมปราภพ ให้พวกเราทั้งหลายมีหวังใจให้เพื่อนอินเดีย เป็นตัวเองขอรับส่งสน อดีตเจ้าวัดพระเจ้าของสามเณรสมเด็จสังฆราชโลกนี้ ขอรับส่งสนเจ้าเณรทั้งหลาย เทวดาโลกนี้ พระครูขาวพญานาคราช ศรีอติสายกุมาร เวสสุวรรณ เทวีจงเงินตรังราช รับส่งสน และที่ส่งสน หลวงปู่มาลักไข่ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ หลวงทอง หลวงปู่บุญ หลวงปู่เสด็จ หลวงปู่สวรรค์ เทวดาว่าได้เชิญ ลูกคาเทวดา คาไทย อุปสกาเทวดา ภูมิเทวดา จตุมหาราชิกาเทวดา ตาวติงสาเทวดา ยามาเทวดา ตุสิตาเทวดา นิมานารดีเทวดา ปรนิมมิตวสันติเทวดา พระพรหมทุกท่าน พระพรหมทุกท่าน ขอมีส่วนในบุญของเจ้าด้วยเถิด เทศน์สอนมาถึง พระปู่ขาวพญานาคราช ศรีอติสายกุมาร เวสสุวรรณ เวสสิงห์ ทรงนันทนาคราช เราส่งสน ให้ที่ส่งสนหาทุกท่านทุกตนองค์ และที่ส่งสนหาผู้มีพระคุณทั้งหลาย และที่ส่งสนไปหายัง ผู้สร้างวโลกนี้ พญามหาราชเจ้าเสด็จพระราชสนามเจ้ามัจจุราชที่ราชมหาเทวีในที่นี้ และที่เจ้าพระมหาราชเจ้านาราชสน ขอที่ส่งสนทุกคน และขอที่ส่งสนหาผู้มีพระคุณทั้งหลาย ขอส่งสน ขอส่งสนไป ขอส่งเทวดาทั้งหลาย ขอส่งสน ขอข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญ และที่ส่งสนส่งสนไป ขอทำบุญด้วยโชคดีที่ส่งสนไปหายัง ถวายเป็นพระสงฆ์ล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 องค์ท่านเสด็จสู่สวรรคาลัย ถวายเป็นพระสงฆ์ล้นเกล้ารัชกาลที่ 10 พระราชินีพันปีหลวง พระวงศาวงศ์ทุกพระองค์ ขอมีพระชนมายุยืนนาน พระเชษฐาภคินี และทุกๆพระองค์ขอทรงพระเจริญเป็นร่มโพธิ์ร่มไทร สมควรกราบนานเท่านาน เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระองค์ท่าน พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว จงมีพระชนมายุยืนนานด้วยเทอญ สาธุ สาธุ อย่างที่หาสมเด็จเจ้าฟ้าหญิงพระเจ้ากิติศักดิ์ พระองค์ทรงหายจากพระประชวร ถวายเป็นพระกุศลสมเด็จสังฆราช มหาเถรสมาคมทุกรูป พระสังฆาธิการทุกระดับชั้น คือทรงสำเร็จทั่วราชอาณาจักร นอกราชอาณาจักร ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ขอที่สมุทรสงครามไปถึงยัง นายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี ผู้บริหารประเทศ ทรงทบวงกรมกอง แพทย์หมอพยาบาล ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ตำรวจทหาร ตชด และทหารที่อยู่ชายแดน พวกปกปักประเทศชาติ มีความสุขความเจริญ คณะองคมนตรี ประธานองคมนตรี คณะ สส คณะ สว สสว ฝ่ายค้าน ผู้นำฝ่ายค้าน ตลอดถึงข้าราชบริพารทั้งหลาย ผู้มีจิตอาสาทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ สรรพสัตว์ทั้งหลายมีความสุขความเจริญ มนุษย์ทั้งหลายทั่วโลกมีความสุขความเจริญ และท้ายสุดขอข้าพเจ้าและเพื่อนๆทุกคนอยู่ในห้องนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญ อายุมั่นยืนยาวมีความสุขเจริญ Āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ก็ กลาง โอ้ย ฝนตก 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 ตกอย่าไปเชื่อดาวนะ ตกอย่าไปเชื่อดาว ดูไข่ดิ ไข่เยอะ ไข่ เปิดไฟกัน แมว แมว นี่ไข่ นี่ผลไม้แก้บน ผลไม้มีเยอะก็ไม่รู้จะ ไม่อยากฉันอะไร สวัสดี คุณปลาย คุณรุดเอง นั่นนะ อิสระธรรมชาติ ครับอาจารย์ครับ สาธุ สาธุ สวัสดีทุกท่านครับ อาจารย์เทพฤทธิ์ ฝนตกครับอาจารย์ ตกฟ้าเลย นี่แหละ ไปตลาดหรือยัง ยังครับ สวดมนต์เสร็จ เดี๋ยวกำลังจะออกไป เสียงนกเยอะอาจารย์ ที่วัดนกเยอะครับ เนี่ย นกมันชอบฝน ได้ยินเหรอ โอ้ ได้ยินชัดเลย ดังมาก เยอะ นกนี่ทางใต้เขามาแข่งเสียงกันอาจารย์ นกประหลอดหัวโขนนี่ สวัสดีคุณปลาย สวัสดีครับคุณปลาย คุณคลอง คุณปลายนี่กับคุณปิ๊กก็คนเดียวกันไหมเนี่ย ฮะ ไม่แน่ใจ นี่เนี่ยซ่อนรูป พวกซ่อนรูป คุณคลองก็ไม่ค่อยกิน นมัสการค่ะ พระอาจารย์ ครูบาโค้ด คนเดียวกัน แต่ว่าคนเนี้ยออกสื่อไม่ได้ ทำไม เวลาราชการ อ๋อ อ๋อ ครับ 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 สวัสดีครับ ก็เพื่อนบ้านเยอะ เดี๋ยวเจ้าหนี้เยอะ มีเจ้าหนี้เยอะค่ะพระอาจารย์ พระอาจารย์ เจ้าหนี้มาตัวตามทวงหนี้กรรมหนี้เวร เชิญ เชิญ ใครว่างขึ้นมา ใส่บาตรอยู่ ไปไหนหมดเนาะ จ้ะ สวัสดีค่ะ แชร์ไป แชร์ไปเยอะๆ เดี๋ยวเข้ามา สาธุ สาธุ